Íslenskum netverslunum verður heimilað að selja áfengi samkvæmt frumvarpi dómsmálaráðherra sem er í undirbúningi og lagt verður fram í mars. Maðurinn sem lenti í flugslysi á Skálafelli í gær var útskrifaður af spítala í dag. Hann gekk heilan kílómetra eftir að vélin brotlenti, meiddur á fæti og andliti. Breytingar á tekjuskatti kom of seint til framkvæmda að mati miðstjórnar ASÍ. Launafólk sé orðið óþreyjufullt eftir kjarabótum og get ekki beðið mikið lengur. Algjör pattstaða er í ísraelskum stjórnmálum. Ólíklegt þykir að Benjamin Netanyahu forsætisráðherra takist að mynda ríkisstjórn eftir kosningarnar í gær. Enginn hlustar á frásagnir fatlaðra kvenna og þeim er haldið á jaðri MeToo-hreyfingarinnar, segir baráttukona fyrir réttindum fatlaðs fólks. Gott kvöld. Heimilt verður að kaupa áfengi í netverslunum hér á landi samkvæmt frumvarpi sem dómsmálaráðherra hyggst leggja fyrir Alþingi í mars. Náið það fram að ganga verður einkaleyfi áfengis- og tóbaksverslunar ríkisins á áfengissölu hér á landi í raun afnumið. Verði frumvarpið að lögum verður heimilt að kaupa áfengi í netverslunum hér á landi án aðkomu ÁTVR. Samkvæmt núgildandi lögum hefur ÁTVR einkaleyfi á smásölu áfengis. Heimilt er þó að kaupa áfengi gegnum erlendar vefverslanir án milligöngu ÁTVR og fá afhent heim að dyrum en kaupandi greiðir virðisaukaskatt og áfengisgjald af sendingunni. Í nýlega birtri þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar kemur fram að dómsmálaráðherra ætlar í mars að leggja fram frumvarp til breytinga á áfengislögum. Lagt er til að framleiðendum verði heimilt að selja eigin framleiðslu á framleiðslustað, þannig að hennar megi neita á staðnum, auk þess sem kaup og áfengi í netverslun verði heimil. Á næsta ári verður innleitt hér Evróputilskipun sem bannar mismunun á sölu á vöru og þjónustu eftir búsetu. Það þýðir að netverslunum verður skylt að senda vörur hvert sem er innan EES-svæðisins. Þessi tilskipun þýðir að íslenskar netverslanin með áfengi verði skylduar til þess að þjónusta viðskiptavini hér á landi jafnt og í öðrum EES-löndum. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra benti á það í frétt á mbl.is fyrir 4 árum hve auðvelt væri að panta vín erlendis frá án aðkomu ÁTVR. Hún sagði mjög sérstakt að erlendi vínsælin gæti selt áfengi hingað án þess að borga skatta á Íslandi en Íslendingar gætu ekki gert það sama. Ef Íslendingu vildi gera það sama er þannig að senda áfengi fyrst til útlanda og svo til Íslands aftur. Framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu segir frumvarpið rökrétt við brauð stjórnvalda til að bregðast við breyttu umhverfi. Netverslun er á fleygiferð hér og allstaðar annars staðar og það er engin haldbær rök fyrir því að netverslun með þessa neysluvöru ekki að fá að þrífast eins og hverja aðra vöru. Við sannarlega ölum þá von í brjósti að þetta sé fyrsta skrefið sem að veru tekið í frekari tilslökun á núverandi fyrirkomulagi á smásölu með áfengi. Nú áform að afnema einkaleyfi ÁTVR hafa ávallt vakið mikla deilur. Líneik, þú hefur lýst þig hér á Alþingi, þú sért mótfallin öllum tilslökunum. Nú eru allir fyrir að ríkisstjórn sem þinn flokkur að sæti í muni leggja fram þetta frumvarp. Hver er afstæða þín til þess? Afstæða mín er svo að sjálfsögðu þarf þingið og náttúrulega ríkisstjórnin og þingflokkarnir að fara vel yfir þetta frumvarp þegar það kemur, í hvað í því felst og að hvergi sé slakað á í forvörnum eða gagnvart lýðheilsu í landinu. Hins vegar eftir því sem ég skilst að þá mun þetta frumvarp líka gefa tækifæri til að taka á ákveðnum hlutum sem nú er á gráu svæði og geta styrkt framkvæmd á forvarnastefnu. Vilhjálmur, þú hefur verið talsmaður að selja áfengi í matvöruverslunum og hefur lagt frumvarp fram þess efnis. Er þetta frumvarp sem nú er í smíðum skref í þá átt? Já, það má alveg segja það að sé vitt skref en þetta er samt allt öðru meiði að þýleitunni til að þarna er að vera uppfæra löggjöfina þannig sem er gamla löggjöf að nútímanum þar sem að versluna hættir að breyst mikið. Og raunum verður bara að vera afnema þá mismun eftir þjóðerni, hvort sem að fyrirtæki sé skráð á Íslandi eða erlendis og að gefa íslenskum neytendum tækifæri á að vesla ekki bara við útlendinga í netverslun. En er eitthvað þitt fyrirstöð að Íslendingar geti þá kannski bara mætt á eitthvað stað og sótt vöruna sína
sem er þá eins konar verslun? Það fer náttúrulega allt eftir bara framkvæmdinu og útfærsluna á þessu og það allt eftir að koma í ljós en þannig fyrst og fremst bara vera að afnema þessa mismunun og hefur eiginlega bara með versluna hætti að gera ekki mikið þessa löglegu vöru sem þarna er að fjalla en það er annað í þessum frumvarpi sem er framfæra skref líka að, og hjálpar þessum fjölda litlu brugghúsa sem við hringin í kringum landi til þess að marka setja sér ferðjónustum að selja sína vöru frá sínum stað sem ég held að sé mjög mikilvægt líka. Er svona réttilokin verður sátt þetta í ríkisstjórninni? Ég reikna með að okkur takist að búa vel þessa hluti og við megum ekki gleyma því að lengi vel var verslun með áfengi í landinu fyrst og fremst póstverslun. Þar sem að flestir sóttu vörun á pósthús og þar var fyllt eftir ströngum kröfum og það mun vera hægt að gera áfram. Takk fyrir þetta. En helstu tíðindin hérna af Alþingi í dag eru þau að Bergþór Ólason, þingmaður Miðflokksins, var kjörinn formaður umhverfis- og samgöngunefndar með tveimur atkvæðum Miðflokksmanna í nefndinni, aðrir sátu hjá. Nú, hann sagði þau tölum hann í dag, þeir það komið í ljós hvort að friður næðist formennsku hans í nefndinni og það hafi aldrei komið til greina að eftirláta öðrum þetta formennskuna þrátt fyrir þessa gaggrinni. Við spurum hann líka því hvort hann hafi skilning á því að margir séu ósáttir við að hann gegni þessari ábyrgðastöðu á vegum Alþingis. Ég hef skilning á því að sumir vilja ekki sjá mig í henni en ég hef líka finn fyrir miklum stuðningi að taka þessa stöðu aftur af mér. Þannig að það er beggja blands sjónarmiðin í þeim efnum. Hvað breytt núna frá því að þú ákvæmst að stíga til hliðar í byrjun árs? Það er auðvitað ýmislegt breyst. Það er bæði eru málefni sem að siðanefndar svokallaðar leiddi í jörðu, málefni sem fóru til skoðunar hjá persónuvendur leiddi í jörðu. Þannig að það er nú töluvert breytt staðan frá því í febrúar þegar ég hérna eða í lok janúar þegar ég kom hér aftur inn á þing eftir leyfi sem ég tók mér. En síðan þá hefur siðanefndarmenn komist að þeirri niðurstöðu að þú hafir brotið siðareglur. Truflar það þig ekki neitt? Ég hef auðvitað bara tek það til mín og reyna að bæta mig á þeim sviðum þar sem að upp á vantar og ég hef reyna að læra þessu máli og koma tilbaka betur búinn sem einstaklingur heldur en áður. Er þetta mál úr sögunni Klausturmáli? Þegar maður kemur sér í svona stöðu þá auðvitað reynir maður að læra því og tekur það með sér til framtíðar sem að maður svona telur sig geta verið til bóta hvað mann sjálfan varðar og það mun ég halda áfram að gera hér eftir alveg eins og ég hef gert síðan ég komið í þessa stöðu lok nóvember. Óttast ekkert að almenningur horfa þig og sjáu bara þessar upprópunir frá því í nóvember? Já, ef að það er lagður sérstak áherslu á að halda þeim ummælum á lofti, þá mun það auðvitað ílengjast svo staða. En það er ekki gert til gagns þeim sem urðu fyrir þá. Flugmaðurinn sem brotlenti á toppi Skálafells í gær var útskrifaður af Landspítalanum í dag. Það þykir mildi að hann slasaðist ekki meir en raun ber vitni. Hann gekk rúman kílómetrar frá flaki vélarinnar áður en að þyrla Landhelgisgæslunar fann hann. Landhelgisgæslan fékk boð frá neyðarsendi flugvélarinnar sem lítil eins hreyfilsvél klukkan 2:08 í gær. 150 slík boð berast á ári hverju. Nokkrum mínútum síðar fékk neyðarlínan skilaboð að reykur sæist á fjallinu og var útkallinu þá breytt í alfa, mesta forgang. Ekkert samband náðist við flugmanninn en þyrla Landhelgisgæslunar fann hann klukkan 3:40 á Skálafelli og var hann þá komin borð 3 mínútum setna. Töluverð vegalengd frá staðsetningu neyðarboðsins að staðnum þar sem flugvélin brotlenti í raun, rúmur 1.5 km. Vélin kom niður við Skálafells öxl og flugmaðurinn sem meiddist töluvert á fæti og í andliti náði að ganga rúman kílómetra frá flaki vélarinnar að möstrunum í Skálafelli þar sem hann var tekin upp í þyrluna. Það tók þyrluna 9 mínútur að koma flugmanninum á Landspítalann í Fossvogi. Korter yfir 4 fundu björgunarsveitarmenn á fjallinu flakið af flugvélinni og tilkynntu stjórnstöð að enn logaði eldur í henni. Hálftíma síðar lagði þyrlan af stað á fjallið á ný með björgunarsveitarmann, rannsóknarlögreglumenn og fulltrúa frá rannsóknarnefnd samgönguslysa. Vettvangsskoðun lauk seint í gærkvöld og eru tildrög slyssins enn í rannsókn. Vélin nánast ónýt enda mjög mikið brunnin. Það þykir mikil mildi að flugmaðurinn sem á þrítugsaldri slasaðist ekki meira en raun bar vitni en hann á batavegi og var útskrifaður af Landspítalanum seinnipartin í dag.
Stjórnvöld í Sádi-Arabíu segjast hafa óyggjandi sannanir fyrir því að Íranir hafi staðið að árásum og tvær olíuvinnslustöðvar helgina. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna segir þetta stríðsaðgerð og Bandaríkjaforseti hefur fyrirskipað enn frekari viðskiptaþvinganir gegn Íran. Árásir á tvær af stærstu olíuvinnslustöðum Sádi-Arabíu helgina hafa kynnt enn frekar undir óróleika við Persaflóa. Bandaríkjamenn stilla sér þétt upp við hlið Sádi-Araba gegn Íran sem ríkin segja beri ábyrgð á árásinni. Mike Pompeo, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, fór til Jeddah í dag til þess að ráða ráðum með Mohammed bin Salman, krónprins. Pompeo segir árásirnar stríðsaðgerð að hálfu Írans og Donald Trump, Bandaríkjaforseti, greindi frá því á Twitter að hann hafi fyrirskipað umtalsverðar viðskiptaþvinganir á Íran í viðbót við þær sem hann hefur nú þegar lagt á landið. Stjórnvöld í Sádi-Arabíu boðu til blaðamannafundar í dag og sögðust hafa óyggjandi sannanir fyrir því að Íranir hafi í raun staðið að árásinni. Stjórnvöld í Teheran hafa neitað þessu staðfastlega. Uppreisnarhreyfing Húta í Jemen lýsti árásinni fljótt á hendur sér og sagði hana viðvörun til Sáda að draga sig úr stríðinu í Jemen. Dar waq Arabistan regime sehyunisti inha kishvarhayi budan ke az ibtida donbal in budan ke amrikayi-ha ro pashun ro be dargiri در این منطقه بکشونن آرزوشون این بود که همچین اتفاقی بیفته Breytingar á tekjuskattskerfinu skila sig allt of seint í vasa launafólks að mati miðstjórnar ASÍ sem kallar eftir skatti á ofurlaun og hærri fjármagnstekjuskatti. Miðstjórn ASÍ kom saman til fundar í dag þar sem ályktað var fjárlagafrumvarp ríkisstjórnarinnar. Miðstjórnin tekur tillögum tryggja þrepa skattkerfi fagnandi en segir það valda verulegum vonbrigðum hversu seint það komið til framkvæmda. Við höfum náttúrulega viljað sjá skattkerfisbreytingarnar koma fyrr. Við vitum að okkar fólk býður óþreyjufullt eftir þeim og það var hluti af kjarasamningunum. Það er raunin að vera að uppfylla kjarasamningana en við höfum alltaf lagt áherslu á að þungin kæmi sem fyrst. Drífa hefur áhyggjur af því að ekki sé ætlunin að styrkja tekjustofna ríkisins til að fjármagna velferðarkerfið og beita skattkerfinu til að auka jöfnuð í landinu. Þar er fyrst og fremst horft til skatta á hinna efnameiri. Það er hátekjuskattur, ofurtekjuskattur. Það er gjald af auðlindu, hvort sem það eru ferðamennskan eða aðra auðlindir. Það er að vera með betra skattaeftirlit. Það er, við höfum lengi bent á það að fjármagnstekjuskatturinn er of lágur á Íslandi. Miðstjórnin tínir til fleiri atriði. Fjármögnun sjúkrahúsþjónustu er sögð ófullnægjandi sem og stuðningur við lífeyrisþega og fólki atvinnuleit. Þá er líst áhyggjum af mögulegum veggjöldum sem sögður að leggjast þyngst á tekjulægstu hópana. Þessi vankantar á fjárlagafrumvarpinu gefa þó ekki tilefni til að tala forsendubrest, segir Drífa. Það verður tekin ákvörðun hvort að forsendur haldist á næsta ári og þá verður þetta metið. Afar ólíklegt þykir að Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, geti myndað ríkisstjórn eftir kosningar í landinu í gær. Niðurstöðurnar virðast keimlíkar úrslitum í þingkosningunum í apríl, enn á eftir að telja 5% atkvæða. Sem stendur er líkút flokkur Netanyahus með einu þingsæti minna en hið bláhvíta bandalag Benny Gantz. Þessir flokkar eru langstæstir á ísraelska þinginu. Hvorugur getur þó myndað stjórn með hefðbundnum samstarfsflokkum sínum. Það gæti því þurft að koma á eins konar sátta og einingar stjórn þessar að tekja flokka eða ég vil kjósa í þriðja sinn á árunum. Baráttukona fyrir réttindum fatlaðra segir að fötluðum konum sé haldið á jaðri MeToo-hreyfingarinnar og baráttumálum þeirra sé ekki gert hátt undir höfði. Sögur fatlaðra kvenna séu sagðar en engin hlusti. Alþjóðleg ráðstefna áhrif MeToo-hreyfingarinnar fer nú fram í Hörpu. Undir formerkjum MeToo hafa konur allan heim stigið fram og greint frá kynferðislegu ofbeldi og kynbundinni og kynferðislegri áreitni síðustu tvö ár. Fatlaðar konur MeToo var eitt af erindum ráðstefnunar í dag. Samhljómur var á milli þáttakenda þar að fatlaðar konur séu utan MeToo-hreyfingarinnar. Þær séu gagnrýndar bæði fyrir að hafa hátt og segja sögu sínar en einnig fyrir að þegja og taka ekki þátt. Ég held að margar fatlaðar konur hafi upplifað sig mjög á jaðrinum í þessari umræðu og í raun ekki hluti af henni. Ofbeldi gagnvart fötluðum konum er flóknara að mörgu leiti heldur en ofbeldi gegn ófötluðum konum en það er líka bara, það er miklu viðurkenndara. Ofbeldið sem er á falið og bundið í menningu okkar því stöðugt sé gengið á mörk fatlaðra kvenna.
Þær þurfi ofta að reiða sig á aðstoð annara sem gerir þær útsettari fyrir kynferðislegu ofbeldi. Þannig að segjum sem svo að kona hérna búi með manni sem beitir hana ofbeldi. Hann sér líka um aðstoð, hann sér að hugsa hennar daglegu þarfir og þá hún algjörlega háði að fá hans aðstoð. Því að hvernig ætlar hún að snúa sér ef hún slæra á höndina sem aðstoðar? Inga segir að sögum fatlara kvenna sé sýndur afar lítill áhugi. Það hafi kristallast í því hve fáir hafi mætt á erindið í dag, en af rúmlega 800 gestum ráðstefnunar sátu einungis 30 í salnum. Það segir bara svolítið mikið áhugan á þessu málefni, á málefnum fatlara kvenna út af því að það lítið á þetta sem velferðamál, miklu frekar heldur en mannréttindamál eða feminist mál. Ofbeldi gegn fötlum konum er ekki velferðamál, það er alveg eins og ofbeldi gegn öðrum konum og ég held að ég geti svona tala fyrir allavega þann hóp sem ég er í og það er fötlum konum sem er kringum mig að það er ekki mikil breyting á og það er jafnvel bara svona meiri harka gegn okkar sögum og það er ekki þannig að sögurnar sé ekki sagðar, það er bara ekki verið að hlusta. Boðið var til þögulla mótmæla við skrifstofu héraðssaksóknara við Skúlagötu í Reykjavík í dag. Mótmælendur vildu sína samstöðu þeim þolendum kynferðisofbeldi sem ekki hafi fengið tækifæri til að leita réttar síns fyrir dómi og mótmæla því hve mörg kynferðisbrotamál saksóknari felli niður. Ekki sé viðunandi að fjölmörgum þolendum kynferðisofbeldis sé neitaðum tækifæri til að láta reyna á mál sitt fyrir dómstólum. Gerendum verði aldrei refsað, leiði meiri hluti mála ekki til ákæru. Það er rosalega lýsandi fyrir það hvernig okkur líður í þessum heim. Við stöndum hérna í rigningunni og það er ekki mikið að fólki sem er að hlusta og við fáum ekki tala hérna bundið fyrir munnuna á okkur og það er alveg eins og okkur líður í þessu kerfi. Verr gengur að draga úr sýklalyfjanotkun barna en fullorðina. Ný uppfærsla á sjúkraskrárkerfi gerir læknum kleift að fylgjast með ávísunum sínum og bera saman við aðra. Með fræðslu hefur heilsugæslunni á höfuðborgarsvæðinu tekist að draga úr ávísunum breiðvirkra sýklalyfja alltaf 30% á síðasta ári. Það sem afir ári hefur þeim fækkað 10%. Þetta eru skref sem að sýna okkur að þetta er hægt, að það er hægt að ná utan með dálansvísu. Yfirlæknir segir að verr hafi gengið að taka á sýklalyfjanotkun barna, en hún minkar 3-5% á ári. Börn notum við miklu meira sýklalyfjum heldur en til dæmis Svíarnir og önnur lönd sem við viljum gjarnan bera okkur saman við. Þannig við tökum það skref fyrir skref. Við erum í raun og veru bara á byrjunarreit, en höfum náð líkli meira ánægur heldur en við heldum við getum náð á stuttum tíma. Með uppfærslu á sjúkraskrárkerfi landlæknis geta læknar fylgst með sýklalyfi ávísunum sínum og borið þar saman við aðra lækna á stöðinni eða heilbrigðisstofnuninni. En það gefur okkur líka tækifæri sem erum að vinna með þetta hér miðlægt, að fylgjast með hvernig þessum lífum er ávísað á mismunandi stöðum og hérna getum þá beint okkar svona kröftum þar sem við sjáum að eitthvað sker sig úr. Næsta skref væri því að skoða ópíóðanotkun á samsvarandi hátt og reyna draga úr eða allan að koma að skynsamlegu lyfja ávísunum varandi þann lyfjaflokk. Þessi gagnasýn opnar okkur algjörlega nýja möguleika í gæða þróun og gæða eftirliti. 23 ára Svíi sem var handtekinn í gær vegna sprengju tilræðisins við skattstofuna í Kaupmannahöfn í byrjun ágúst kom fyrir dómara í dag. Maðurinn neitaði sök. Hann hefur áður hlotið dóm í Svíþjóð fyrir ofbeldi. Sprengingin við skattstofuna á Austurbrú var sérlega öflug en aðeins einn meiddist lítilega. Viku eftir tilræði var annar sænsku kallmaður handtekinn í Malmö og hann er enn í haldi lögreglu. Alls hafa 10 sprengjur sprungið í Kaupmannahöfn þar sem af er ári, sú síðasta á 6. tímanum í morgun. Þá var lögregla kölluð að Jullingavæg vegna sprengju sem að gjör eyðilagði veitingastað en engan sakaði. Det var simpelthen så højt. Jeg blev nødt til at stoppe og se, hvad det var. Jeg troede, det var toget udenfor, og så kiggede jeg ud, så kunne jeg se, at det var faktisk røg, og der var nogle biler, der var stoppet nede på gaden. Så skulle jeg kigge op på pizzeriet, og der røg en lette lidt, så var der bare hele facaden var bare blæst af. Simpelthen blæst af. Så det var ret voldsomt. Altså. Vi kan se derude i området, at en mand kommer gående hen mod pizzeriet af Jyllingevej. Man kan se, at han bærer en hvid plastikpose. Mere kan vi ikke se. Det er ikke så gode billeder. Vi prøver nu at få lavet dem så gode, se om vi kan komme ud i offentligheden med de billeder.
Einar, Kastljóskvöldsins. Já, við verðum með heimsfrægan rithöfund Ian McEwan sem að skrifaði Enduring Love og Atonement, bækur sem hafa farið sigurförum heiminn. Hann hérna staddur á landi til þess að taka á móti nýjum alþjóðlegum bókmenntaverðlaunum sem eru kennd við Halldór Laxness. En hann svona ástæðan fyrir við fáum hann í Kastljós það að hann áhrifamikill í breskri umræðu og berst hatframlega gegn Brexit. Við ætlum aðeins að tala við hann bókmenntirnar en aðalega stjórnmál. Og annar rithöfundur sem ætlaði að tala með. Akkurat. Sigríður Hagalín. Hrafn, það veðrið framundan. Já, það mikið vatnsveður í kortunum og bara eykst núna í kvöld og nótt þannig að hérna, fólk hefur ekki enn hugsað niðurföllin og svona veist, í dag þá það maður að gera fyrir kvöldið og hérna verður málver reikna með 30-40 mm jafnvel meira á höfuðborgarsvæðinu. En ef við skoðum kortið þá, hérna, já, þá Örugulega viðvörun í gildi núna, á Suðurlandi, Faxaflóa og Breiðafirði og Vestfjörðum. En detta svo út hérna á Suðvestalands þegar líður á morgundaginn, dregur hans úr úrkomi hérna á Suðvestan til, en áfram mikil úrkoma við Breiðafjörð og Vestfjörði. Þannig að og þetta verður svona næstu sólarhringana, mikið vatnsveður í kortunum. Já, takk fyrir það. Þú ferð nánar yfir þetta þegar Kristjana Arnarsdóttir er búin að fara yfir í íþróttirnar. Við skulum heyra hvað hún er með. Það farið að síga á seinni hluta úrvalsdeildar karla í fótbolta. FH og IPVAF mættust í Kaplakrika í næst síðasta leik 20. umferðarinnar í dag. Fyrstu umferð riðlakeppninnar í meistaradeild Evrópu í fótbolta lýkur í kvöld. Tottenham heimsótti Olympiakos til Aþenu. Og Jürgen Klopp, knattspyrnustjóri Liverpool, hefði viljað að skjádómarar hefðu gripið inn í leik Liverpool og Napoli í meistaradeildinni í gærkvöld. Og það var helst í fréttum hjá okkur í kvöld að íslenskum netverslunum verður heimilega að selja áfengi samkvæmt frumvarpi dómsmálaráðherra sem í undirbúningi og lagt verður fram í mars. Maðurinn sem lenti í flugslysi á Skálafelli í gær var útskrifaður á spítala í dag. Hann gekk heilan kílómetra eftir að vélin brotlenti, meiddur á fæti og andliti. Breytingar og tekjuskatti kom of seint til framkvæmda, mati miðstjórnar ASÍ, launafólk sé orðið óþreyjufullt eftir kjarabótum og get ekki beðið mikið lengur. Algjör pattstaða í ísraelskum stjórnmálum ólíklegt þykir að Benjamin Netanyahu forsætisráðherra takist að mynda ríkisstjórn eftir kosningar þar í gær. Enginn hlustar á frásagnir fatlaðra kvenna og þeim haldið á jaðri MeToo-hreyfingarinnar segir baráttukona fyrir réttindum fatlaðs fólks. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld samkvæmt hefðum og venju. Vefurinn ruv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Og við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma í RÚV appinu. Verðið sæl.